ولا يأمر أهله بصنعة طعام. Dan Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak pernah menyuruh kulawarganya, bininya, membuat makanan. Nah, ini pantangan. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu kalau punya apa, punya istri, istrinya itu bebas. Mau masak apa kek, apa. Nggak pernah Ahlus Sunnah memerintah istrinya, bikinkan ini, bikinkan ini, bikinkan ini, nggak pernah. Jadi istrinya bebas mau bikin apa, bikin apa. Cuma ahli sunnah apabila cocok liurnya dimakan, nggak cocok udah dilepas. Nggak ada, wah ini nggak senang, saya nggak senang, nggak senang, bukan begitu. Kalau kita lah siang malam lawan bini, isuk lah umanya lah, bisukan nasi kuning. Pukul 10 kena lah lempeng. Pukul 2 kena lah sup daging. Pukul 3 kena lah untuk-untuk. Limbah isya kena lah nasi goreng. Sudah dianu, diprogram. Datang di mana Ahlus Sunnah nang kaya itu? Kalau Ahlus Sunnah itu kada pernah menyuruh bininya bikinakan ini, bikinakan, kada, terserah aja lah mami, terserah mami lah, mau yang apakah, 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 terserah aja. Jadi munnya tengah malam diulahkan bini acan, iwaknya babanam, gangannya gan waluh, ayu jua. Padahal mah makan bocor. Jarang kalau menang acan tuh kan biasa tengah hari, gangan waluh tengah hari, ini tengah malam. Sekalinya jam nang si bini adalah jam johor, jamnya mati. Nang kaya itu ahli sunnah wal jamaah lah. Jadi lamun bini-bini takawin lawan laki-lakinya ahli sunnah, bebas bemasak dan kada disuruhi oleh nang laki. Tapi nang bininya ahli sunnah wal jamaah tahu pulang lakiku katuju makan anu, diulahkannya. Lamun nang bini kada ahli sunnah jamaah, sabulanan talah matan intalu nang masin itu aja. Napa ngarannya? Intalu apa? Intalu jagok. Sabulanan. Jadi nang laki seminggu aja. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Salismaan kah kada? Intalu bajaruk, kebanyakan makan bajaruk. Mingsah. Nang bininya kada ahli sunnah jamaah, kada paham. Nang selera laki nang apa? Am, jadi kita tahu sudah telah alim dulu nomor satu, alim dulu. Kemudian menentukan pekerjaan, karena ini nyawa kawin, nyawa kada, itu semuanya gurunya nang menentuakan itu. Nyawa jangan kawin lalu, jar guru, di surga aja kena. Nah, iya ya sudah. Pada bakipas ya udah. Nasib sudah. Nyawa kawin, jar guru, ampat, nah sudah ya, kasihan nasib jua. Tahu lagi ya. Karena mun ampat bini kada gampangan pian. Luntur. Luntur karis. Tetawaan dimulai. Teng, teng, teng. Kenapa kada mau? Tetawaan dimulai. Teng, teng, teng. Kenapa sunyi? Kan ada urang aja minta kalau lah. Ya lah. Acara maheningkan cipta dimulai. Lalu betundukan aja. Ada hari ini nah, ada. Tatawaan dimulai. Kenapa kada mau guru Sabtu bedah? Nah, kada paham pang. Maka tadi dibacakannya, apabila handak sedih bawa tatawa. Acara tatawaan dimulai. Nah, pria dah. Jua sudah. Kada kawa taamalakan nang tadi dah. Nya waktu membaca kitab jar mun rasa handak menangis bawa tetawa entah kalau. Cuma nang nyamannya, ولا عان أحدهم ركوب الخيل ولا الملابس الفاخرة ولا الأطعمة النفيسة ولا الجلوس على الكراسي ولا السكون في القاعات المزخرفة. Dan tidak memaksakan diri Ahlus Sunnah wal Jamaah akan batunggang di kuda dan pakaian-pakaian nang larang, makanan-makanan nang enak, kursi-kursi nang bagus, dan kada mau duduk di halaman rumah yang berhias-hias halamannya. Nah, ini tekanan ini nang susah tadi nih. Ini gurunya menyuruh nyawa jangan bahara-hara, nyawa saksa hidup basahaja aja. Gurunya menyuruh kaya itu, jadinya kaya itu gurunya nyuruh. Nah, ini semacam itu jar Ahlus Sunnah, lihat. اللهم إن وجد حلالا فربما استعمله بعضهم في نذر الأوقات. Ada lagi satu jalan Ahlus Sunnah jua, kecuali halal. Maka apabila halal, Ahlus Sunnah wal Jamaah menggunakan nang halal tadi untuk menukar tunggangan kuda nang larang, pakaian nang larang, makanan nang nyaman, kursi nang larang, dan halaman rumahnya luas dan macam-macam, ada tempat-tempat nang cagar istirahat. Karena menyukuri pemberian Allah, memberi nang halal. Nah, itu. Jadi kalau kita melihat ada orang nang saling itu, wah, ini iya sudah nih, ini halal beliau, dan beliau disuruh guru kayak ini. Ada orang nang sahaja, ya kalau segala saraba-rabanya nang murah-murah terus, nang buruk-buruk, pakaian bajahit. Adalah kalau bajahit, ya, mbak orang baumrah lawan orang baihram itu bajahit lah pakaiannya. Nah, itu gurunya nyuruh tah nang saraba murah nita. Masing-masing guru menyuruh. Ada nang ketiga lagi, Ahlus Sunnah wal Jamaah. أو ممن لا تدبير له مع الله تعالى, atawa urangnya wali nang kadada bisi kahandak sama sekali, terserah Tuhan aja. Nah, nang ini, nang kadada tadbir ini lah, nang kadada tadbir ini lah. ربما هذا كان لباسه أغلى ثمنا. Kadang-kadang pakaiannya, makanannya, rumah tangganya lebih larang daripada raja. Nah, kita bingung nih. Mun kita tahu semacam aja, Ahlus Sunnah Jamaah itu sarabanya saraba seadanya. Lalu melihat orang nang kaya ini, ah, nini ja kalinya wali pang, nini ngarannya orang katuju lawan dunia, sorong nang bungul. Gitu orang ada tiga kelas. Ni kelasnya nah nang lagu susah, nini lagu nang pertengahan, nini nang lagu indah kalah lawan raja. Nah, وكانوا يكرهون ادخار القوت إيثارا لفراغ اليد من الدنيا على إمساكها. Ada lagi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, ini mengenai pulang masalah harta nah. Mereka benci akan menyimpan sesuatu, terutama makanan, karena mengutamakan supaya jangan ada tanggungan. Jadi habis-habisan. Entah, habis-habisan. Ada Ahlus Sunnah nang kaya itu nang habis-habisan ada. Coba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kaya apa? Tatkala datang ayat sodakoh, menyuruh basodakoh. Kamana Sayyidina Abu Bakar munjuk sodakohnya kamana? Kaya Rasulullah. Kemudian Rasulullah melihat, mo banyaknya batuyuk. Batakun Rasulullah, "Abu Bakar, apa nang ditinggal di rumah?" Ujar Abu Bakar Siddiq, "Allah dan Rasulnya aja nang ditinggal." Habis lalu. Nah, ini. Apa salah Abu Bakar Siddiq? Siapa berani mengatakan salah? Sayyidina Umar pang. Apa nang ditinggal di rumah sama lawan nang ulun unjuk lawan pian, separuh. Kemudian Rasulullah bersabda, sekadar kamu mengeluarkan harta kamu, sekadar itulah iman kamu. Jadi Abu Bakar Siddiq imannya sempurna, Sayyidina Umar nang kaya itulah sudah. Ada lah nang ingat sejarahnya itu? Ada kah nang ingat? Oh, diingat-ingatakan ya sejarahnya itu. Lalu kita pang, menurut Abu Bakar Siddiq kah, menurut Sayyidina Umar kah? Ayo pang. Allahu Akbar. Wa qad yaddakhiru ba'duhum ala ismi ailatihi ta'asiyan bi fi'lihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ada lagi ahlu sunnah wal jamaah menyimpan harta diatasnamakan istri dan anaknya. Nah, itu. Karena mengikuti perbuatan Rasulullah. Nah, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu meninggali istrinya tahan setahun. Lalu ujar urang nang kada katuju, sidin tahan setahun aja, pian kenapa meninggali tahan seumur hidup? Emang bininya Nabi lawan bini unda sama kada? Imannya sama kah? Nah, itu. Ini tahan setahun imannya nini. Kuat aja ditinggali tahan setahun, kuat nini. Ada nang ini kada kuat tahan setahun. Munnya ditinggali kita setahun aja, umurnya masih lebih setahun kena. Inya balaki ke lain pulang, kiamat nini. Jadi ditinggali tahan seumur hidup supaya jangan lagi ke lain mencari, sebab sudah ditinggali cukup. Artinya pang lamun sudah hati itu sudah rusak, pendeknya kada ada bujurnya lagi manusia. Kalau nang bujur aslinya bujur menurut Nabi, sebagaimana bini Nabi jua bini kita, memang setahun aja kada boleh lebih pada itu. Lebihannya bariakan ka lain. Tapi bini kita imannya kada sama lawan bini Nabi. Au taskinan lil ittirab alladzi rubbama yaqa'u, atawa gasan inya jua, bukan gasan bini, gasan anak. Ini urang bujangan nih, Ahlus Sunnah wal Jamaah bisi duit, menyimpan ulun duit. Kenapa? Taskinan lil ittirab alladzi rubbama yaqa'u, karena menenangkan kegelisahan hati yang kadang-kadang datang ke hatinya. Iya nang jar urang bahari gala-gala iman. Jadi lamun ada urang tah manyimpani duit, mau simpaninya. Inya kalau pina napa ka unda, napa ka, napa kaparluan. Bujur jua nitu ahli sunnah wal jamaah jua. Jangan dipadahkan bah nitu jar urang nang kada qanaah, itu urang nang kada zuhud, itu urang nang kada anu, bunyinya aja anu, anu nah, sorong nang kurang ilmu. Gitu urang ada kitabnya. Dan ini samunyaan guru nang maaturnya. Dan guru itu sebelum mati ada bawasiat, ada nang tertulis, ada nang wasiat dengan lisan. Au ittihaman lin nafsi, atawa karena mereka itu mentuhmah nafsu mereka. Nya mintu, nafsu kita ini bisa mintu nah, bariakan aja duit, jangan basimpanan. Karena nyawa tawakal lawan Tuhan kuat aja. Ujar nafsu. Lalu ya dicoba-coba ya bariakan habis. Sakalinya apa habis ini haram menyesal aja. Jaka semalam udah tinggal. Supaya jangan sampai nafsu ini tuhmah, ditumah, tinggal. Sabuting guruku malajari kaya itu makna ittihaman. Nang kadua ittihamannya guru malajari. Kita basimpanan duit di situ nah. Supaya apa? Supaya hati jangan merasa unda ini urang nang qanaah, unda urang nang zuhud. Nah, jangan ada parasaan itu. Perasaan pengakuan unda mempunyai sifat qanaah dan zuhud. Buktinya tuh, nyawa mengaku qanaah zuhud, tuh hibak dalam lemari duit. Tang di mana ngaku qanaah? Nah, supaya jangan ada pengakuan itu di hati. Itu nang jadi besimpanan. Padahal bisi bini kada jua, hidup surangan aja. Walhasil, Ahlus Sunnah Jamaah itu ada aja tulisan kitabnya gawiannya. Kada lepas dari kitab dan gurunya nang mengatur. Au alima annahu rizquhu bi tariqil kasyfi. Nah, atawa urangnya kasyaf. Inya tahu nang itu rizki inya, bariakan jaka lain tabulik pulang. Mun misal git unda jua, nya tulisannya git unda, kada bisa nang lain, kada mau nya mambariakan. Sebab tulisannya di alam, di Lauhil Mahfuz, dasar git inya, dasar kada git urang, jadinya kada mambariakan. Kasyafnya nang kaya itu dimapa? Baapik banar jua kada mau mambariakan. Sidin malihat jua benda sakit sidin itu. Macam apa? Wa yuqaddimu kullu wahidin minhum kasbal halal ala sairi muhimmatihi, dan mautamakan tiap satu dari Ahlus Sunnah Jamaah nang halal dulu dicari, hanyar gawian nang lain. Jadi, umpamanya telah urang handak maajar jadi guru, umpamanya, atau urang ni handak badagang, atau handak kawin, atau handak baibadah, dan sebagainya lah. Nang paling diutamakan dulu bisi duit nang halal dulu. Itu penting dulu. Sesudah halal, hanyar handak kawin. Sesudah halal, hanyar handak maajar. Sesudah halal, hanyar handak banapakah, babari lawan urang, handak membari makani urang, handak macam-macam lawan urang. Halal dulu. Jangan nang haram ini nang dibabariakan lawan urang. Halal dulu nang penting. Hanyar handak gawi nang lain. Wa yunfiqul mala fi it'amil ja'i, dan ia menggunakan duitnya memberi makan urang nang lapar. Mun urangnya nang kanyang aja makan dibari, makan jua pang. Urang sudah kanyang jua dibari makan, luput nitu. Nang kalaparan mati lalu inya. Ya, kemudian urang anu telah, urang ni ada garing, ada sigar, maunjuk duit lawan nang sigar, nang sigar tu nya kawa aja bacari, nang garing kada sing carian inya. Jadi nang bujur-bujur tu maunjuk lawan nang garing nini. Lamun nang sigar, walau susah jua tapi sigar, masih kawa bacari. Nang garing nini susah, ini nang penting dibantu. Urang tasusah kada kawa bacari dimapa. Lamun susah masih kawa bacari, sehat haja kan lebih diutamakan tah nang garing. Wa kiswatil ari, manukarakan pakaian lawan urang nang bisi salambar di awak. Wa wafa'id dain, nah ini menggunakan duit untuk membayariakan urang nang tautang. Bah, mun takana tautang di bank pian, bacaannya pulang nolnya banyak banar, awal-awalnya pulang 10, nolnya sembilan, berapa? Kan kalau nolnya tiga, 9.000, nolnya enam, 9 juta, kalau nolnya sembilan, nah, 9 miliar tautang di bank karena anunya, anu banyak banar cucunya sudah, babuyut sudah inya. Nya dikawinakan pang lah. Jadi baranak bacucu. Lalu tasandar. Nah, sorong bisi duit banyak, ka sini gunakan. Jadi urang ampih tautang. Maka wayah ini yang tautang kadada lagi wahini. Wahini pinanya urang sudah paham barataan sudah. Kada hakon bautang lagi mun cagar baranak. Jadi kadada lagi wahini nang tautang, ya kalo. Cuma utang nang bahari aja lagi. Artinya kada manambahi lagi tah. Mikirakan nang bahari. Jadi apa cara mau tak membayarinya itu kan itu aja lagi tah. Ya Allah, ya Allah. Nah, yang kayak itu jua sudah keadaan. Sudah akhir zaman. Jadi lamunnya sugih tadi nah, bari makani urang nang kalaparan, menukarkan pakaian urang nang kada bisi pakaian, lawan manahuriakan utang urang. Wa kana yunfiqul mala wa la yumsikuhu bi bidayatihi wa la yajma'uhu fi nihayatihi illa lil infaq. Adakah illanya? Illanya adakah? Oh, kurang illanya, kurang tulis. Artinya kitab tu kada kawa kada balajar. Wa kana yunfiqul mala wa la yumsikuhu fi bidayatihi wa la yajma'uhu fi nihayatihi illa lil infaq. Dan adalah Ahlus Sunnah Jamaah menggunakan hartanya manapakahakan dan kada mau menyimpan kalu waktu pamulaan suluk. Jadi kalu kita telah handak suluk, belajar makrifat, itu musti kaluarakan duit dulu. Iya, nang jadi guru-guru nang mansuluk nitu, nang mamimpin ta, musti mangenakan bayaran lawan urang nang balajar tadi, supaya ada infaknya badahulu. Memang peraturan kaya itu. Nah, ini supaya paham talah, supaya paham masyarakat. Sampai kepada kitabnya dibaca udah. Minta. Bidayah ini harus infakul mal, jangan imsak. Itu bidayah waktu suluknya, awal suluk itu. Kemudian kalau waktu sudah sampai wasil, intiha, wala yajma'uhu fi nihayatihi, kada bulih pulang menyimpan duit. Kalau sudah sampai kepada Allah, sampai ke hadratnya, kada boleh, kacawali menyimpan gasan nang tadi, membari makani urang, nukarakan pakaian, membayariakan utang-utang urang. Id hukmul insan.